Punishment is handed out. Recon style. Hi, I'm Kylie, just another Army vet. Welcome to another reaction video. So today is part 2 of Thailand's Marine Recon put up by the channel Wonder. Let's get to it. But Dawn brings a new amphibious challenge. They now need to paddle their rubber dinghies 27 kilometers in open ocean in under 5 hours. But it's more than just a workout. อาจจะได้รับภารกิจที่พายออกจากเรือใหญ่ซึ่งจอดอยู่ระยะไกลฝั่งครับคือแทรกซึมเข้ามาในพื้นที่ใช้เรือยางแทรกซึมเข้ามาเพราะว่ามันเงียบนะครับ 6 men row while one keeps direction at the back. To move its speed in the right direction will need teamwork. ถ้าไม่พร้อมกันนะครับระยะทางก็ไม่ได้เวลาก็อาจจะเกินนะครับภารกิจก็อาจล้มเหลวช่วงให้เต็มพายช่วงให้เต็มพาย16นะไม่ได้เรื่องนะถ้าพวกคุณไม่ได้เรื่องเดี๋ยวโดดน้ำไปว่ายน้ำตามเรือเลย Hours of paddling and Recruit 19 reveals a secret. ที่บ้านยังไม่รู้เพราะถ้าเขารู้เขาคงไม่ให้มาเรียนแน่นอนลำบากชนิดที่ว่าตัวเองยังไม่รู้เลยต้องลำบากขนาดเราเลือกที่จะมาแล้วเลือกที่จะฝึกแล้วต้องเอาให้ได้ให้เพิ่มจังหวะการพายให้เร็วกว่านี้ช่วยกันดึงน้ำนิดเดียวปีเข้าไปคู่กันเสาคู่นั่นน่ะเห็นเปล่าเร็ว They hit the beach 1 hour late. Punishment is handed out. Recon style. หลังจากที่พายเรือยางทนมาแล้วเนี่ยขึ้นฝั่งก็จะต้องดำเนินภารกิจต่อนะในการรบการปฏิบัติแบบการรบพิเศษนะซึ่งไม่ได้เสร็จสิ้นเพียงแค่ภารกิจที่แนวหน้าหาดเท่านั้น This exercise will train Marine Recon how to clear a path for a main brigade up to a minimum of 12 kilometers inland. In real operations, they would hide the boats before moving. You're not dying. In training, they have to run 12 kilometers in 30-degree heat. The first casualty is Recruit 78. The loss of large amounts of fluids and body salts result in massive muscle cramps. He's also hyperventilating, lowering his carbon dioxide to a dangerous level. The medic tries to balance the CO2 in his system by making him rebreathe into a bag. Another man down. The oldest on the course, Recruit 27, has collapsed again. โอเคสู้ขึ้นรถไปขึ้นทำไมขึ้นก็วิ่งต่อเลย The brutal training continues, and for Recruit 78, it could be the end. So I wonder if they have any ice sheets for heat injuries. I mean, that's something that the U.S. military will try to utilize when possible. But I guess it also depends on just what kind of resources you have access to as well. It's week 6 of Thailand's elite Marine Recon training course. 57 recruits are battling to pass Phase 2 Amphibious assault training. Recruit 78 collapses while carrying a rubber boat. He is slowly recovering. His platoon have decided to wait for him. ไม่เป็นไรเขาหยุดแล้วเพื่อนหยุดเลยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาได้ครับได้ครับครูนั่งก่อนไม่เป็นไรนั่งก่อนไม่เป็นไรนั่งก่อนเพื่อนไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร
So he just said he's not sure what's going on, which means he has an altered mental status, which is a symptom of heat stroke. However, looking at him, I really doubt he has heat stroke. He probably just has a case of heat exhaustion, which is not as severe. So after drinking some water and cooling down a little bit, he should be okay to continue training, but obviously they will have to keep a close eye on him. Together, the teams make it to the end of this stage. But for Recruit 6, one last massive effort is needed just to be able to keep standing.การเป็นรบพิเศษต้องสละแล้วทุกสิ่งทุกอย่างThis phase of training is designed to push the men to work together as a team. ผมจะล้มแต่สำคัญน้ำมันแล้วน้อง40บอกว่าพี่สู้เอาหน่อยอีกนิดผมก็ฝืนมาเรื่อยๆจนผมรู้สึกว่าผมหายใจไม่ออกผมก็ดับหัวล้มลงไปแล้วรู้สึกตัวอีกทีผมก็อยู่บนไหล่ของ40แล้วครับทหารนย.เนี่ยเขาจะมีคำพูดคำหนึ่งครับคือว่าเขาจะไม่ทิ้งใครไปข้างหลังครับถ้าเอาศพกลับมาไม่ได้ก็ให้เพิ่มศพเข้าไปอีกครับนักเรียนลาดตระเวนวิทยาวัฒน์โพธาเจริญ Recruit 78 collapsed twice, but against all odds, he crossed the line. ผมก็พยายามแบบลุกขึ้นมาแต่มันก็ลุกไม่ได้สักทีครับใจผมไปแล้วไปกับเพื่อนแต่ตัวผมมันไปไม่ได้ไงผมเด็กบ้านนอกมาผมก็คิดถึงบ้านธรรมดาครับผมบอกเขาจะเอาปีกไปฝากเขาผมต้องทำให้ได้ครับ 57 candidates remain on the course, and the training will just get harder. Today, they will test their ocean survival skills to the limit. Marine Recon use assault ships to move them close to shore. This exercise is an abandoned ship drill. Ooh, that's high. But jumping from nearly 10 meters will take nerves of steel. It's all about technique landing. I would do that though. I would try that. เรืออาจจะไม่ต่ำแค่นี้อาจจะสูงกว่านี้ก็เลยเลือกจุดที่สูงที่สุดของเรือ Some do it with ease, but Recruit 71 suffers from vertigo. เต้นนิดนึง สั่นแล้วออกไปอีกขยับอีกไปเท้าออกไปหน่อยพร้อมแล้วไปได้Before the next test, they're treated to lunch aboard ship and some recon punishment. พื้นเรือเป็นเหล็กครับเสื้อ2 ชั้นครับยังร้อนอยู่เลยเหมือนหมูในกระทะของหมูกระทะครับ Oh no. เป็นการฝึกรับประทานอาหารในสภาวะที่มันลำบากเราต้องเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดไว้ก่อน In real operations, these men need to be prepared for any emergency at sea. Their lives and the lives of their teammates depend on how strong they are in the water. I understand training to eat under difficult circumstances, but at what point will you be on your belly with your face in a plate full of food? I guess if you get captured, maybe? I mean, I don't know. โอกาสจะจมน้ำมีนะจะเกิดให้เขาฝึกการถอดเสื้อผ้าออกเพื่อให้เขาสามารถว่ายน้ำขึ้นสู่ฝั่งได้ง่ายขึ้น Recruit 27, the oldest of the team, goes first.
The men need to be able to tread water and quickly remove their uniforms. Then put them back on again. The longer it takes, the weaker they will get, and the less likely they will pass. For Recruit 66, the weakest swimmer, this test could be the end of the line. He is exhausted and only can swallow water. If that happens, not only will he fail, he's in danger of drowning if the safety team can't react quick enough. The instructors pull him in. มันพลาดครับเชือกลงไปแก้รองเท้าเชือกรองเท้ามันพันคือปัญหาเราคือลอยตัวไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยพอกางเกงพันขาปุ๊บเราตีขาไม่ได้มันก็เกิดอาการสำลักจนต้องขึ้นมาครับไม่ได้แล้วเราเปลี่ยนท่านอนตั้ง Recruit 66 gets some extra instruction. หัวใจเข้าเต็มปอดทำตัวให้โค้งนะทำตัวให้โค้ง And is given another chance. So when I was at Fort Sill doing drown-proofing training, we never had to actually put our uniforms back on. We had to tread water and take our uniforms off, and then we had to blow them up so they could act as flotation devices. He needs to put on his uniform as quickly as possible before he gets too weak. Everyone has passed the test and will enter the final stage of training, the jungle phase. Marine Recon troops need to be able to operate in tropical jungles as well as the ocean. The next 4 weeks will see them tested to their limits. First, they're taught how to survive deep behind enemy lines. ประเทศของเราเนี่ยหรือในภูมิภาคของเรานะครับมันมีงูอยู่เราจะอยู่ยังไงกับมันได้แล้วเราก็ไม่กลัวมันจะฉกได้เท่ากับที่มันยกขึ้นมา Thailand's jungles are home to some of the deadliest creatures on Earth. A bite from a cobra can kill a man in 24 hours. Oh! It produces neurotoxin that attacks the nervous system, making victims paralyzed and unable to breathe. I can't believe he actually touched the cobra's head and put it down on the ground like that. Wow. But yeah, other special forces units go through training just like this, such as Indian Army Para SF. สามารถที่จะน้ำจากสัตว์ได้ครับ อร่อยดีครับชื่นดีมันน่าจะช่วยในด้านจิตใจของเราให้กล้าทำในสิ่งที่เราก็ฝืนใจ In a survival situation, snake's meat is a good source of protein. Behind enemy lines, they need to do anything to survive. While fighting deep in the jungle against communists in the 1970s, Recon Captain Kun Kang spent weeks surviving on anything his team could find. เขาจะพยายามจำกัดเราไม่ให้ออกไปไหนแม้แต่คอปเตอร์มาส่งเสบียงเราเนี่ยก็ส่งไม่ได้น้ำท่าไม่มีก็เลยต้องใช้ดำรงชีพด้วยกันต้นกล้วยเจาะด้วยโคนกล้วยนะครับแล้วทำเป็นหลุมๆแล้วก็เอาหลอดซางหลอดพวกไม้ไผ่แล้วเสียบและให้น้ำมันไหลลงมาใส่กระติกมันก็ทำให้เรา I can't even imagine that. Typically, a person can go about 3 weeks without any food and only about 3 days without any water, depending on the environment.
If you do find yourself in a survival situation, though, there are different ways of actually extracting water from the environment, such as using trees like he did, and you can also use water traps, which collect water overnight using condensation. ได้นึกว่าที่เราเรียนรบพิเศษมาเรียนรีคอนมาเนี่ยมันได้ประโยชน์ Marine Recon leaves the most dangerous part of the course until last. The final phase of training will see all their skills come together in a live firing exercise with an explosive ending. It's the final phase of an elite training course for Thailand's Marine Recon. They've spent the last 3 months learning to fight and survive on sea and land. Now, they move into a potentially deadly stage. Live firing and explosives training. ก็ต้องระวังครับเพราะว่าข้างๆเป็นเพื่อนเป็นคนมีชีวิตครับพลาดไปมันขอโทษกันไม่ได้ ส่วนสนับสนุนจะเข้าวางตัวก่อนโดยวางตัวทางปีกซ้ายและปีกขวาแล้วก็ยิงเข้ายังที่หมายก่อนส่วนชุดโจมตีนะครับก็จะคอยจังหวะที่ข้าศึกหรือฝ่ายตรงข้ามนี่ไม่ตอบโต้แล้วนะครับก็เคลื่อนที่เข้าไปเคลียร์ที่หมาย They will learn how to move across the battlefield. One team laying down fire support while the other moves forward. It's a dangerous time. If a recruit misfires, it could hit the others and be deadly. They are firing light machine guns, M16, and live M26 grenades. A mistimed grenade thrown incorrectly could cause multiple casualties. This is the one point in their training the men have to carefully control their aggression. If they don't focus under pressure, a misfire could kill their teammates. The live firing exercise was a success, but now it's time for the bigger bangs. The team will learn how to handle explosives and mines. หมุนเดียวเพื่อที่เอาจุกเนี่ย วัตถุระเบิดที่ใช้เนี่ยมันเป็นวัตถุระเบิดจริงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดความคุ้นเคยนะการใช้วัตถุระเบิดต่างๆ First up, hands-on detonating a charge of TNT explosives. TNT is often used on attacks or demolitions. It can't detonate without a charge, so it's perfect for beginners. They will blow up a quarter pound of TNT to show the men its destructive power. So I know we're only getting a snapshot of this course, but I'm really curious on how much training and exposure they got to explosives before this live fire day. Why are they slowly walking? Next, the men will have to lay down their own charge and slowly walk nearly 300 meters out of the danger zone. This is an exercise to make them understand each device's dangers and limitations. And any mistakes could turn deadly. เมื่อทำการจุดระเบิดแล้วต้องเดินเร็วๆนะครับไม่วิ่งเพราะถ้าวิ่งแล้วเกิดล้มแล้วจะเกิดอันตรายได้ First up is Recruit 71. เต้นนิดหน่อยครับไม่เคยติด He needs to pull the detonator once and slowly walk away. จุดระเบิดเขาที่กันบ้าง Well, this is good for his confidence and stuff. It's important to have faith in your training and faith in the equipment you're using. So ต้องทำหลายๆครั้งจะได้มั่นใจกว่านี้ This
toughest 3 months of their lives to reach this point. The last test before earning their Recon badge and joining a small group of elite men. The final 72-hour challenge will see them walk for 150 kilometers and paddle for another 5. How many miles is that? 40? They are just hours from the end, but a lifetime of pain away. Recruits have reached the shore. Now the real pain begins. ก็เหลืออีกประมาณ1 ชั่วโมงจบหลักสูตรซึ่งนักเรียนก็จะทำการแบกเรือยางทนเข้าไปในบริเวณ It's only one final push of mind over body to earn the Marine Recon badge.บรรพบุรุษของทหารนาวิกโยธินเสียสละเพื่อปกป้องประเทศชาติครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลผลิตของหลักสูตรการรบพิเศษจะได้จันโรงความตั้งใจของบรรพบุรุษของเราที่จะรักษาประเทศชาติอธิปไตยจนกว่าชีวิตจะหาไม่ขอปิดหลักสูตรการฝึกการรบพิเศษณบัดนี้ It's an emotional occasion for all the men and a time to celebrate. ดีใจมากที่ลูกโดนดีใจมาก Survived. บอกไม่ถูกสุดยอดมันเป็นปีที่ผมฝันมาตั้งนานมา Many thought at 35 this recruit would never make the grade. อ๋อ ไม่เสียดายเวลาแล้วก็เงินที่ลงทุน ด้วยอายุของ2 7เนี่ยถือว่าเป็นข้อจำกัดในการเรียนแต่ว่าสภาพจิตใจเขาเกินร้อยผมพูดแล้วขนลุกเพราะผมเรียนเองตอนอายุนั้นตอนเรียนก็อายุ22เองตอนนี้เขาเป็นลูกน้องผมอยู่ที่100เดียวกันเยี่ยมมาก To pass this course, each man had to dig deep inside. สิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้แต่เราสามารถทำได้ นึกจะหลังไปว่าแป๊บเดียวแต่อันนี้เป็นวันไปมาก They've now become members of an elite club, Thailand's Marine Recon. So this was definitely a very eye-opening video. I still can't believe that they have an acceptable death rate for training and the fact that they're allowed to physically beat the recruits with rods. I mean, that just seems insane to me. But some people might ask the question, is this the most difficult Special Forces course in the world? And the answer is probably not, because their attrition rate was only about 40 or 50%. Whereas if you look at Norway's long-range recon team or even Indian Army para-SF, their attrition rate is closer to 90 or 95%. However, it's kind of like comparing apples and oranges though, because these guys are training for jungle and amphibious operations, whereas the Norway guys are actually training for mountains and cold weather. So it's kind of hard to compare. But regardless, these guys are definitely elite, and I respect each and every one of them for even attempting this training. Anyway, what do you guys think of this training? Please drop your thoughts in the comments. Before I let you go, I'm going to leave you with Philippine Scout Rangers. Thanks for watching.